Talofa Samoa i le tauafiafi o le toe aso foi o lenei vaiaso, ua ae i manu feau ma galuega sa feagai ma lo tatou atunuu. Mapu maia, se i tatou sii le viiga ma faaneeneeina pea le Atua soifua ona o Lona alofa ma Lona agalelei. Se i tatou tapuai i le Atua. A lalaga i le Alii le lalolagi uma, outou auauna atu i le Alii ma le fiafia, omaia a outou i ona luma ma le alaga fiafia. Ia outou iloa o le Alii o Ia lava le Atua, o Ia na faia i tatou ua fai i tatou mona, o Lona nuu i tatou, o le lafu mamoe ua Ia fagaina. Ia outou ulu atu i ona faitotoa ma le viiga, ma ona lotoa ma le pese. Ia outou vivii atu ia te Ia, ia outou faamanu atu i Lona Suafa, aua e lelei le Alii, e faavavau lava Lona alofa. Tatou tatalo. Matou faanaunau atu lo matou Tama e, vaelua maia lou Agaga Paia e taitoaluaina i matou, a o matou faia le sauniga nei, e faafoi ai le viiga ia te Oe ona o lou alofa ma lau tausiga ia Samoa, ua iu ai le aso i le manuia. Iu mea uma matou te faia, i le faasinosino pea o le viiga o Oe le Tolu Tasi Paia, e ala ia Iesu le matou tatalo. Amene. Tatou pese i le viiga o le Atua e 370. faitauina o le Tusi Paia, tusi mai le Feagaiga Tuai, Salamo e 18, tatou te faitauina mai le fuaiupu 1 e faagata i le fuaiupu e 6. Lau Salamo e 18, tatou te faitau faatasi mai le fuaiupu 1 seia fagata mai i le fuaiupu e 6. O Afioga a lo tatou Alii, faitau. Le Alii e, o lou malosi, ou te alofa lava ia te oe. O le Alii o lou papa ia ma lou olo ma lou faaola, o lou Atua, o lou papa, ou te faatuatua ia te ia. O lou talitā ma le nifo o lou olataga, o lou olo maualuga. Ou te valaau i le Alii e tatau ona viia o Ia, e faaolaina ai au e e ua ita mai ia te au. Na siosiomia au i mailei e oti ai, na faamatauina foi au i tafeaga e ulavavale, na siomia au i mailei a Seoli, na ou lumanai o matasele a le oti, ona ou valaau ai lea i le Alii i lou puapuaga, ma ou alaga atu i lou Atua. Na faafofoga mai o Ia i Lona malumalu i lou leo, na oo atu ia te Ia lau alaga i ona lava fofoga. Faamanuia le Atua, tatou faitau ma faalogologo Lana Tusi Paia, tumau pea ia te Ia le viiga e faavavau. O le lauga i le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Faaaogaina le fuaiupu e 2 e fai ma matua. O le Alii o lou papa ia ma lou olo ma lou faaola, o lou Atua, o lou papa ou te faatuatua ia te Ia, o lou talitā ma le nifo o lou olataga, o lou olo maualuga. Aua ne i tuua lau pese faafetai. Aua ne i gata pe galo lau pese faafetai. O le Salamo lenei a Tavita o lana tatalo ma le pese faafetai i le Atua ona o le tele o Lona alofa ia te ia. O le pese malie i le faafofoga ia te ia na ia tusia ma ia fatuina i le lotu. O le pese ua oo i le loto o le tagata ua faamalieina. O le alaga fiafia o le tagata ua talia ona manao ma ona faanaunauga sa nanau i ai. O le vivii a le tagata ua malie atoatoa le loto i le lasi o le alofa o le Atua. Ua pese ona talitonu i le alofa laveai ma le faamaoni mai o le Atua i le tagata sa tuu atu ia te ia lona faamoemoe ma lona faatuatuaga. Fai mai nisi o le au suesue, taimi o le tauafiafi o le soifuaga o Tavita, taimi o lona toafilemu ma le vaai faale-mafaufau i aso ua alu, ua maea taimi sa feagai ma faafitauli, ua vaavaai faale-mafaufau i le gasologa o lona olaga ma mea na tutupu ai. O ai na laveai ia te ia? O ai na tuu i matagiolo? O ai sa malu ai? E leai lava se isi i le mafaufau o Tavita, leai lava foi se isi i le talitonuga, e tasi lava, na o le Atua na mafua ai ona manuia. E le o lona poto, e le o lona malosi, e le o lana autau po o lana taitaiga na lelei, e leai. O le lagona ma le agaga o faaneeneega i le Atua o Isaraelu, ona o mea silisili ua na faia i lona ola. Na amata lava lana pese i lona faapea mai, “Le Alii e, o lou malosi, ou te alofa lava ia te oe.” Aisea? Tautino lona alofa i le Atua, aua ana le seanoa le Atua, e le manuia ana taumafaiga uma. Le Atua na aumaia le malosi, le Atua na aumaia le poto, Sa na taitai ia te ia i ala o le oti ma ala e lamatia ai lona ola. Ona soo lea ma lona faatusa o le Atua Soifua i mea matautia o le olaga nei. Muamua, o le Atua o le papa, e le mafai e se malosi ona aveese pe manumalo ai. O le papa lenei na malu ai o Ia, na afi ai o Ia mai ona fili. O ai? O le Atua. Lua o le olo, o le nofoaga na saogalemu ai o Ia, na faigata ai ona osofaia o Ia e le fili. Sa malu ai o Ia ma saogalemu ai lona ola. O ai? O le Atua. E le mafai ona aea e se isi. Tolu o le talita, o le talipupuni sa tu i le va o Ia, sa mafai ai ona le afaina e le ufanafana ma le tao a le fili, o e na taumafai e faasioti ia te Ia. O ai le talita? Le Atua. Fa o le nifo ua fai ma olataga, o lona malosi ma le pule o le Atua na ia aumaia ia te Ia. Ma lona lima, o le olo maualuga. E le mafai ona aea e le fili, o lona olo na malu ai ma lafi ai, na manuia ai ma saogalemu ai mea uma sa i ai. Sa ia matua talitonu faamaoni, e leai leai se isi, na o le Atua lava na faasaoina lona ola. O lona talitonuga maumaututu lea. A faitau pea le Salamo lenei, o lo o tautino e Tavita o ia o le tagata vaivai, na te le mafaia se mea, a o le Atua e toatasi o le na laveai ma faatasi mai ma leoleo ia te ia, ua mafua ai ona saogalemu, ua finagalo alofa mai ma fai o ia ma tagata lauiloa, ma tagata ua fai ma tupu o Isaraelu, ma isi ana saafiafiga e tele e faaneenee ai le Tupu o Tupu ma le Atua, o le na manumalo ai i lona foi taimi o lona taulealea ma lona talavou. O le a? Ave le viiga i le Atua, mafaufau i le alofa o le Atua ua faaneeneina ma maualuga ai o Ia. Ioe Samoa le atunuu pele, magoto le la o lenei aso, aemaise foi o galuega faaiu o lenei vaiaso. O a mai lo tatou atunuu ma lau pese e faafetai ai i le Atua? O tatou mafaufau i le gasologa o aso o lenei foi vaiaso a mavae, aemaise le tatou vaavaai i le lalolagi ma mea o tutupu mai. O tatou vaavaai i atunuu mamao ma ona aafiaga. O tatou vaavaai i taua ma lologa, o lamala i le oge ma le naumati. O tatou vaavaai i aga a le au polokiki ma le aafiaga o tagata lautele. Se i faatusatusa ia Samoa pe a? Talitonu tatou te faafetai ae i le Atua i Lona alofa ia Samoa. Aisea tatou te le faia ai pea le alalaga i le papa o lo o tatou malu ai aso uma o lo tatou ola? Aisea le mafai ai ona tatou faia pea le viiga? O le olo o lo o malu ai tatou, o le talita o lo o puni ai tatou i mala faalenatura. Tatou te vivii, aua o le Atua soifua o lo o puipuia i tatou. O le nifo o le olataga o le malosi e malu ai oe Samoa, o le olo maualuga o lo o manuia ai tatou. E leai lava se isi e manuia ai Samoa, na o le Atua ua tatou talitonu i ai. O le fesili, o e manatua lau pese faafetai i le taeao ma le afiafi? O tatou mafaufau i Lona alofa o lo o manuia ai si o tatou atunuu i lona siosiomaga, i le sami ma le laueleele. Ae a tama fanau ma le lumanai manuia o Samoa o tatou vaai ai, o ai na faia? Fai mai Tavita, le Alii e, o lou malosi, ou te alofa lava ia te oe. Vivii ae i le Atua ma faaneenee i le Atua. Aisea? O le Atua na te aumaia manuia mo Samoa. Aua ne i galo le pese faafetai, o le Atua o le papa, o le Atua o le olo, O le Atua o le talita o le olataga, o le olo maualuga o lo o manuia ai Samoa ma lona Malo. Amata i le Atua, faaiu i le Atua, ona mautu lea o oe Samoa ma lou Malo. Le Atua na atoa Lona alofa ia Iesu Keriso, na maliu toe tu manumalo, o le alofa laveai mo oe ma au. Fai mai le Fai Salamo, a lalaga i le Atua le lalolagi uma, auauna atu i le Atua ma le fiafia, ulu atu i Lona malumalu ma le pese ma le viiga, ma faamanu i Lona Suafa. Aisea? Aua e lelei le Atua e faavavau Lona alofa. Aua ne i tuua lau pese. A tatou maua manuia, aua le galo le Atua. A fetaui foi tatou ma faafitauli o le ola, aua le galo le Atua. O le Atua e mafuta mai pea i taimi uma, aso uma. Le Atua e solosolo lelei ai le faigamalo. Le Atua e faasino tonu i ala e manuia ai oe ma au ma tatou fanau. Aua ne i faagaloina le Atua e manuia ai le savaliga o Samoa i le lumanai. Tatou o atu i le viiga ma le faaneetaga i le taeao pe a e ala au, e faapena foi le afiafi pe a uma feau o le aso. Peitai Samoa, talofa i mea o tutupu i si o tatou atunuu, ua amata ona galo le viiga e fai i le afiafi. Ua leo itiiti le pese faafetai o le afiafi i le leotele o le pese i le fale kalapu ma le pese o le laaupese i fiafia ma pati. Ua leai se afiafi ma le fanau, a ua ese le pese o lo o pese leotele ai i pese o le lalolagi. O le faamanatu, tamau le ta talitonuga, e manuia i taua i le Atua, o lo o tumau pea foi Lona alofa mai mo oe Samoa. Ia pese ma vivii i le Atua, o le Alii o le papa e manuia ai. Ia faaneeneina pea, aua o le olo e malu ai, o le olo maualuga e manuia ai oe Samoa ma le lumanai. Aua ne i galo, aua ne i tuua lau pese, e viia ai le Atua e faavavau. Amene. Tatou pese i le Viiga e 91, 91 i le viiga o le Atua. Amen. Lo matou Tama e o i le lagi, e tumau lava le viiga e faia e lau fanau faatuatua, e faaneeneina ai oe o le Tupu o tupu ma le Alii o alii, aua ua matou iloa lou alofa ma lou agalelei. Ua matou vaai i le matagofie o mea uma ua e faia mo matou o lau fanau. I lenei foi aso atoa i ona feau sa feagai ma lou atunuu, faafetai sa e malutia Samoa i le uta ma le tai, i le vao, o le sami, galuega masani ma faiva masani o ou tagata. Ua matou vaaia lava le alofa o lau Afio. O le ala lea e le galo ai le faia pea o le masani a i matou pei ona matou alalaga i le taeao e faapena foi le afiafi, ia faafoi lava le viiga ia te Oe i lou alofa. Ua alu atu foi le vaiaso i lau tausiga, o lo o manuia lava Samoa mai mala faalenatura. Vaavaai i le lalolagi i vevesi ma le puapuaga o feagai ma lau fanau i isi itu o le lalolagi. Ae a ea lo matou nei atunuu? Faafetai tele i le Atua. Matou fesagisagiai, matou fiafia, oaoa i faleseu ma saa i maaomalie lou atunuu, o lou alofa ma lau tausiga. Matou te le o matitiva i se mea. Faafetai i lau foai, faafetai i lou agalelei, faafetai i le poto ma le atamai e te tuuina i o matou taitai, taitai faale-Malo, taitai faale-Ekalesia, taitaiina ai si o matou atunuu. Matou faafetai i lau faasoa i so o se mea e maua e ou tagata. Matou faafetai foi i atunuu o lo o alolofa mai ma agalelei mai pea i si o matou nei atunuu faatauvaa. Tama e, ua matou talitonu e le lanu le alofa faasoa o lau afio i sa matou tala, a o le tagata e faia pea ma viia Oe ma faaneeneina pea ma faafoi pea le viiga e faafetaia ai pea Oe lo matou Atua i lou alofa mo matou. Matou faitau lau Tusi Paia aoao mai matou ia matou iloa ona matou faia pea le faafetai ia te Oe, ona o lou alofa e le uma ma le atoaga i lo matou Alii o Iesu Keriso, o Le na maliu tiga, tanumia ma toe tu manumalo, ina ia ola i matou o le tagata agasala. O le mea lea e matou te tautau pea ma matou faafetai, e ui lava ina le atoa sa matou upu i le atoaga e viia ai Oe, a o matou o lau fanau, matou te fiafia pea e tautau i le Suafa mamalu o Oe lo matou Atua. Faamagalo Samoa i ona taitai seia oo lava i nai a matou fanau iti. O le atunuu e i la ma pona, matou te tautala ma tautau lou Suafa ma lou finagalo, ae mamao ma a matou aga ma amioga. E leai lava se isi o i matou e atoatoa i luma o Oe le Atua. Faamagalo i matou i le toto paia o Oe lo matou Alii, ina ia mafai ai ona matou maua pea le faamagaloga mai ia te Oe. Alofagia Taitai o lenei atunuu, maua le latou tofa, maua le latou atamai mai ia te Oe e taitai ai Samoa i manuia, ina ia matou iloa pea o lo o e alofa ma faamamalu pea i o matou Taitai na e tofia. Faapena foi i Taitai o Ekalesia, ina ia tupu ma ola lau talalelei i si o matou nei atunuu. Faamanuia i atunuu o alolofa mai i si o matou nei atunuu. Manuia tama fanau o lenei foi atunuu, o i atunuu e mamao, saili manuia mo matou o lo o matou nofo atu i si o matou atunuu. Matou tatalo le Alii e, mamalu mai le po ma ona faigata, tatou ma oe, e mafai ai ona matou aulia lou aso paia le Aso Sa a taeao, aua le galo lo matou ulufale i lou malumalu, sii faatasi le viiga e faafetaia ai lou alofa tausi mai ia Samoa. O le matou tatalo lea o le manuia ma le filemu o oe le Atua le Tama, le Alo ma le mafutaga e faifaipea ma ou lava Agaga Paia, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.